Le atua sisili e se o lo o fio mai le langi. O le atua lava o e mamano. O le atua e pa ia. O le atua mau lava mai le vavau e o i le wha vava. Le atua o le manu mano. Le atua o le wha maoni ma le ami o tonu. Le atua e maafuta ma ona tangata. E pei ona tapua i atuai i le nisa pati. Te talo i la ua fio ma le nganga wha maulalo. E te mafuta ina i mātou. E ala li whaatasi mai o le nganga pa i o la ua fio. Ina i loto lotoi li tapu inga o tangata. Mātou te whaia lava le atua ma le loto maulalo. Ina i ule vi inga i ate oe. Tu mau pealo mātou whaatau wha. Talia i mātou i auluma. E ala ni toto o lau lavalo pele o Jesu ke wiso. Amen. Whai le tātou tonai, pia whai e uma le Sauniga o le Lauga. Mo tātou visitors, sila ma le ainga menga, whai tātou lunch, wala umaia tātou uma. O le whametalanga le salamo loro mta upe valu, o le whai upu e tolu ma le whai upe wha e wha pealo na whitawina. A uva ai i langi. O ngā luenga au tama ilima. O le masina a toai ma whetu na e whia. Whapelo le whaupe whae tau o loto. Wai ea le tangata ua e manatu mai ai. Ma le atali o le tangata ua e asiasi mai ai. Upune ia le whaisalamo whailo mai ai tonu le tātou au fia o le atua fofoa. E le ngata nei a whausia mea uma ai siri ai le pale alii o anangaluenga oe maau. O lau sila mai ma le matou vava i atu nei tai au. Pine wha mauia o le alofa ma le anga le leo le tua ila na tau singa i le ekalesia. Praise God this morning. E le tau mate savalinga o neiva e sa e le i asa nei whawhitaudi. Ai peitai ona o le alofa ma le anga le leo le tua e sao ai upo le whaisalamo o ai ea le tangata ua e manatu ai ma le atali o le tangata ua e asi ai whaafetai le tua. Mai mo moli atu le whaafetai tātou te vi ia o ia i le nei tae o le nei sa pati matango fie tātou te whaafetai le tua me tele wa ia whaia moi tātou. Whaafeiro ai whaapitoa ia menga Priscilla Malona inga mai Australia. Welcome to the Lord's house this morning. Talia o tau uma e whaafeiloa i whaapitoa vai masui o lunga ngele whata whaafeiloa i atu o tau uma o e uasi hasi mai. Whaafeiloa i le kalesia masani. Ta mama tina matutua ai maise le pa ia lasi o le kalesia mai le tua malona alofa mātou te whaafeiloa i tuai ma whaatalofa atu i le tātou ainga. Tau nu mai nisi sa whai malanga atu i Samoa whaafetai le tua. Asi singa no whaapete le mwhaina to e travel. Ai selanga leo le tua. Whaafetai o lo mawhai au na tātou whe malangai o no meo whaafitauli tutupu mai o tātou ainga taitasi. Ia tau le ava ma le whaalalo mai le aolo tamatau le ona le tua ma le kalesia pele whaafeiloi lana ona. Pastor Amosa. It's done. Lala winga upu wa uma se fulu aso. Sanga pati ai la ona le tua. I nei aso se fulu sa o mai ma foi le kalesia vi ia le tua wa uma.
sa tātou ai whamonianga na sa mai ala na uauna. Wa mafu ai na toi Failauga ia tu eila uauna i le nei lava tae au. Le ase fe au tapena mo le nei sapati whapitoa. A vea o se fe au ta mau e pea le loto whatuatua ma le loto ngalulua le kalesia turi matai atu i le aso e fio mai Yesu o le matai o le ngaluenga. O whapea le la amata le tātou Sauniga, tātou tūlai ma vi ia le tua i le pese e sefulu e a mata i le tapo inga o le taio nei. Vi inga sefulu ia vi ia whaafitai. Tātou alana mai lalo whamon Le whengai tātou ma le tātou tāsanga nei tūlata pe lava o na sidfia le taunu mai o le tātou savalinga i le toi asore nei o le sifulu aso o tāsanga le kālisia e le ngata i le tātou e kālisia nei ia e whapea fo i le ngā ruenga le tua le laulangi atoa. Ma a whai e te le i maua le awanoa i se aso nei vai aso i te whaatasi mai ai ia ono o ngā ruenga ma tuatuangia le marufia. Ai o ieise mana o ngā whapitoa ia te oe au te tonu e tā ua le awanoa nei i tu inatu le tātou e kālesia le ngata i lea. Alo iei foi li pusa i lumanei mai le amatanga o le tātou se fulu aso o tāsanga oro iei tonu ia mana onga le kālesia. Ia mai ei te tonunga o nisho mana onga patino lava le tangata lava ia. Ma o whapele le tāre nei. O la utu inatu le minute nei e tasi. Tātou turi fuai. Mo i lātou e mwhai o na whatanu ule a vaenga. Ia whai fo i ele ai a lala peilo na foa. Tu inatu le minute e tasi e wha leo ina ai se mana onga whapitoa o lo patino lava ia. To e le ngata i lea. Ia o nisho mana onga tā ua pei o na tātou. Pe foi ia ile malu le tua ile nei se fulu aso o tatu tau no mai lona fai unga ai se si mana o ngata ua o nei se fulu aso o le autu unleash ia po se fa sa mo tau tu la lata ai o le tatala ina atu po le tu ina atu ato to tatu ile tua ia ina ia fio mai le nganga pa ia o le tua ma fa ta mau ai nga ina i tatu
ina ia whaongaina i tātou mō taimi o te toi o le wheau mara ngā ruenga le tua, ina ia o tātou a apatu i le lalolangi pongisa, ma i lātou e le i o atu i e le tala le leia le tua. Ia, mana onga whaapitoa nā mō le tātou sifuru aso Talosaga, a to ai mana onga patino le tangata ia, tui nātou minute ne tasi tātou te talo whaatasi ai, au talo atuloa, ia ole mota anga leo tātou Talosaga, ne tula tai au, tātou ifo, ma talo lumo le tua. Mata i sau ma le atua fōfō lo mātou lalolangi, ma mea uma o tumu ai. Le ngata i lea o lunga ifo le langi, ma lalo ifo le lalolangi, e a i ova ia. E au lawa ia te i mātou le whana o le tangata o no mātou turi atu, ma o mātou whaafo i atu le vi inga, ma o mātou aleluia, ma pepese i o luma, o na wasisiri ese lava oelo mātou atua lo mātou tamaa. O e whaafonga mai le langi a momoli atu o anganga whaafitai o lau whanau na nei tai ao. E wina o mātou tau nu mai le muta anga re nei sifuru aso whaatulanga e taitai o lau ngā luenga le lalolangi a toa. Ina ia wha malo sia ma toi ama ia se isi malo si winga ese ia te i mātou o tangata whaatua uma mai mātou o mātou tonu mātou talia le taulanga ma le maliwa lo wala pele Yesu Keriso. Na e filifilia ma e wala wina i mātou ina iau mātou tala i ma whaasoa atu lo fina ngalo. Ne tua whaafitai nei mea oma, whaafitai whi aure nei se fulu aso e tere tonu o mātou loto. Wo wha upenga ina ma wha malu sia lo mātou wola wha leanganga. Mātou te au auna ma tau tu e whaia lo fina ngalo. I aso uma o te toi o lo mātou wola. I ala mātou nganga whaafitai lea ato ai ma whaafitai uma o mātou si tiare nei tai au i mea si ese e whaamanuianga la o fio ia te mātou o tangata tai toa tasi. O te tonu o mātou a inga. O te tonu o sio manga ma whaala potonga o mātou a wai ma whaatasi ai ma ngarulu e ai. Ia ele ngatai lea o te tonu o lau e kārisia. Whaafitai tele ta mai nei whaamanuianga uma. Ia o mātou talori nei tai au. Mātou te tonu lava o i mātou o tangata nga sala i o luma. O le mātou tāpua inga o se tāpua inga i lama po nā i luma lau fio. Pila wana mo li maulau perfeto i seia. E peo le i o le mai e pisi pisia la mātou a mi tonu. Ai mātou te whanau nau ma whalango lango atu le mana lilo lau o fio. Ai ale taulanga tongi ola i lau totopa ia Yesu Keriso na whamalingi ina i lunga sa tauro. Ina ia whasina sina ina i mātou o tangata leanga. Whamangalo ma e whamamaya te mātou whamanmole. O mana o ngā uma sa mātou tu ina atore nei wā yaso.
ato ai mamana o ngalilo e to tono o tangata tai to tasi. E le ngata o le mātou mafutanga nei, so se vaenga laulangi o lau whai o no mātou tāpua i whatasi nei lava i tūla. E o mātou talo i lau whio. Pei lava na e whetalai, a o mātou le iole atu, wa loa na e si le fia mei tono mātou loto mo mātou whamemoe. Ai tau lava ina mātou wole atu ma le whatua tua. Ona e whaia lea mo i mātou, le tua. Ia o mātou tu ina atu whamole ia te oi nei mea uma. Ia e sosoani mai ia te mātou. E whai taimi mātou te so ono le atua i lau whio. Ona lo mātou vai ma le lava lo mātou whatua tua. Ia o mātou talo ia te oi. Ia e whamangalo ia te mātou. E foi meu si fia lau fio mātou le tā ua ia mātou talo. Ai ala mai so mātou manuia. Whamolmoli se foi fua tusa lau masani o le alofa fua lea. Whamnia whapitoi lau ona, pasa Amosa sua, o ia le a. Whamatala ina le whi au moli mai mo i mātou le nei tai au. Le ngata o le au omnanga le nei tai au mo le folofoloina ma le laulawina o le lau ai wha le nganga. Ai ato fo i ma le soifua ma le lau ona tautua i lau fio i so o se tu vai o lau ngā luenga o ngā lulue ai ma le whaletua ma le ainga e iei whaamnia ngā lau fio i lau ona. Whaamnia fo i le tāpo inga lonu ure nei tai ao, mātou whaalongo ma le manino, mātou whaalongo ma le toa, i sirio lea, ia mātou wola ai ma ia mātou whaia le fina ngalo lau fio. Whaamnia le mātou tāpo inga nei o no lou lava suafa Iesu Kiriso ua mātou wole ma te talo toi nei. Amen. O tātou tāpo inga le tātou whainga taulanga, wala watu i a whainga luenga te akono, e mō tātou taulanga nei te awhaftai. Tātou te whamaulalo atu ilu mo le atua e ala ile. Te talo ina ia whamanuia mai le atua i le maa au o le kālesia le nganta o sfunuai ma taulanga. O le atua lau o fio o le fōfō mea uma, o le amatanga o lo mātou malosi. O le amatanga o mele lei uma, o le puna ma le o le tamau ainga, o mea ia e patino i lau o fio. A wā o lau o fio, o le alofa lava ia,
o le alofa tausi, o le tamā e alofa ma whaamaoni i lana whana. O mātou whaitaulanga atu i lau fio le tua e ala i tupe. O taulanga ma se furuai. O se tuaila mātou taulanga i lau fio le tua i le nei taeao. Ma le ato tō mātou loto le tua e wha ato toina e lau fio. E tusa o le finangalo pa i o lau fio le tua mo le manuia o lau ngānuenga. O le taimi e tasi. E mātou te awa ma mi ngau ai. E ala le il whapa ia ina e lau fio. Ina ia whaia i o lau finangalo le tua ai leo mātou loto. Whamanuia whapitoa i lau e kāle sia. O i lato umana tau au ina re foai, tau langa ma se fuluai, o alawa au ala le tua o ala mai ai il tamau ainga. Ai mauti noa na ni lingi ma whamanuia mai ai lau fio. Ta talo se e whamanuia whapitoa mo lau whana. Whamanuia iau ona ti a kono o lo tutulai. E whamau popoina se fuluai ma taulanga. Whamangalo i mātou. Talia mai le tua le whainga taulanga lau whanau i le nei tai au. Ono o lo suafa Yesu le whaola pele. Amen. Vi ia le tua i le, nei fo sa pati i mai tau atu i le. Lala ta i mai o le kālesia ma le whanau pere le tua i le lita au. O se fia fianga e whawhitai ai le tua o na ole. Le rofa ma le anga lei o le tua. Tapua ao ina aile soifua o lana whanau. O whaimalanga mai le neiva yaso. Le fo iwa a feailo na malu ma poto le whanau o le tua e tapua i ma vivi i a te ia. Ai le tantorunga ma le wha moe o le nei tapua inga e tātou te whaia i le hawa ma le minga o tele ona o le whanau naunga o fina ngalo mo tātou loto i e wha manuia mai lo tātou atua i ai tātou e le nganta o talonga o pesenga o le tapua inga i le atua, ai meise, o le tōlau la wina o ana fionga pa ia. Ta talo, ia vea le nei tapua inga. Ia o se whamnianga mo oe, ai silifo i ona soani moa, i la usa valinga, i le soifuanga o lo tātou iai. O whaiesa tātou te talo, whamanuia mai le atua, vi ia lau o fio lo mātou, ta mahalo o fio mai le langi, Yesu ki riso lo mātou whaola male ngā pa ia lo whaia i o mātou loto. Whaftai le awa noa utula i ai lo whata whaitaulanga, e tōlau la wina ua fionga. E lea i lava se poto le atua po o se vavi. E wha soa ai le a fiong pa ia lau a fio, o le poto o le mea patino i a te oe. E ta talo i lau a fio le atua wha mole a mātou wha soa. Watu malanganga wha maulalo e te futa mai, ma e fsoso ani mai, wha manuia le wha fonga o tangata. E wha o ngā ina le atua le vai. Ono o lo suafa Yesu. Amen. Sa iaisa tangata na malanga, isa na malanga, o se tangata sue. A tonu o se tangata na ia sue ina ni maa taua. A o whai malanga tangata nei, na tō whafua se i ia, se wha matautia, e whaolinga o se ase o sio. Savali le tangata nei male, wha i tete ona ua, ngā tete le mea o lo savali ai. Na ia maua le lau ele mātutu, ma wha ua waila na savali. E au loa ma se mea ono,
fai malafitanga mo ia. Awa ilo antu le pito papa isa whakainga mamau. O na ta moele ia i alue e pipi i mawai. A o malosi ia le wha malona saua tele sa maua le avono e pipi i el tangata nei i le papa. A le taimetasi i leve vesi o le matangi ma le wha. Na avea le papa, na pipi i ele tangata le nei, ma saonga le mu mo ia. O se wha o le tanga foi mo ia i taimi o le wha. E tautala le tusi o salamo. Tautala i eita vita. E whatatau i le papa. A upu ia lo tusia i nai. O Iova lo malosi. O te alofa lava ia te oe. O Iova lo papa ia malo whaola lo watua. O lo papa o te whaatua tua ia te ia. O lo talita ma le nifo o lo oltanga o lo olo maualunga. I le vaia le ka le sia so fitu. O le salamos fulman valu o lon fai mua e o le lua. E whaali ai le atua o le whaavae mautu o le olanga o le tangata talitonu. O le papa o lo whaasino i ake riso. O lo tātou surwhainga, o lo tātou malosi, ma lo tātou whaola. E le maua le whaola tanga i le malosi o le tangata, e maua i ake riso. E maua pe awhai, e maua le tangata le whaotanga wāwāla lata, ma Yesu le whaola. Awa o ia na te pui puia. O ia o le alofa sili. O le na te tausi, lana whanau, se ia o, ia i le taunu unga o le whaola tanga. O ke riso Yesu, o le papa i taimi uma. A o mai a wha o le angasala, a o mai le fefe, ma tofta fonga o le olanga. O ilantau e pi atu i ate ia, e mauai le puipuinga ma le wha o le tanga. Au manatu e maia ia, ni vaenga po ni mai moanga se tolu. O ia vaenga e tolu, e fesota i atu i le wha o le tanga. Ua whaata i nai Yesu o ia o le papa. Momua, o le papa o repa. O le papa o le puna vai. O le puna vai o le ola. E te maua le tusi o sauta sufetu. Alon fai upe ono. Whauta o te tu atu i au luma i le papa i ho repa. E te taia le papa o na tafe mai ei leo le vai. Ina ia inu ai tangata. O na whaia le Mose i lumo te ina o Israelu. Sa fia fe inu le nu o le atua. Fai malanga i le toafa. Mate la ina i le fia fe inu. Ai o lanta lea o le whailonga o le fia ola wha le anganga o le tangata. Polo ina le atua Mose ia taia le papa. Tafe mai ei le vai o le ola. Whatau mawhalia le nu o le atua. Whamali eina. Elena o se papa whaletino. Ai o se wholinga, o se whailonga, o ke riso, o le aho o mai. E lono winga wholinga mai, ile mesa tupu, po o le Talosaga tupu, i Amosa mal taitainga o le nuu. O le vai na puna mai le papa. O lo ata tangi ai. Yesu malana whaolatanga mo ona tangata. A wha malama lo maina e Paulo i le tusi o le mua ko ni te sfulfai upe wha. O le papa o ke riso o Yesu o ia o le puna le ola o le whaolatanga. O le ata o le sa taulo malona manu malo i le taimi na tai ai
e mose le papa i toto. O le ata le vai na tafe mai, o le ata lea, o le afionga le tua malana wha o le tanga mo na tangata, ato ai ma le tiu te whai e le nganga pa ia, i le soifua ma le o langa o le tangata. A o le taimatasi, a o ina tau mawha i le nu o le tua, o na wha whauina lea o le malosi e malanga ai. O le ata le na o le wha o le tanga, e toi wha whauina ai, le wha nau o le tua. Le tusi o numero luas fulu. O lo wha mtala ina aina ta wha alua i e mosel papa. Tau tala le tusi o e peres fulu wha e peres fulu. Ai wha tasi ana maliu Yesu, e tau na tasi nita. Peitai, o le sesel na mose. A o le vai na tafe. O le vai e tafe fua. O le vai e maua fua. Fa mai Yesu, oi se fi enu. Sau ina inu. E maua fua. A o lata o le wha o le tanga. E te maua fua. O le wha o le tanga. E ala i ake riso Yesu. O leo te lenga. O Yesu le papa. Na taia mo i tātou. Ma puna mai ai le vai o le ola. E au mai ai le wha o le tanga. I e talitonu i ate ia. Lua. Me ona o le papa o le laftanga. E te maua le momoa Samuel le lufu tolu. Lufu lima e o lusi fulmalmanu. Walu atu fo i saulo. Maona tangata sa ili i ate ia. Ua tauina atu. I ata vita o nan wifa i leo. O ia i le papa. Ua nofo i le vao meona. Ua whalongo i e saulo. O na tuli roa lea. O ia i ata vita i le vao i meona. Ua atu saulo. I le tasi tu o le maua. Au ta vita maona tangata. I le tasi tu o le maua. Ua atu i e la tau. Ua fatalise o na luatu. Ta vita. Au tau ma fai saulo. E tami atu i le situ. A ua mei ta vita ma mei tonu o le maua. O le maua papa. Ma lafi ai. A whamai whamtalanga tu spaia. Wa o lava ina si o mia le au tau a saulo i le maua. Maua a mata o na anga i atu tonu o le au ai maua. To tonu o le ana. Le mea o lo lafi ta vita. A whamai whamtalanga. Te i a saulo. U whalongo atu o wala au maile au na i a te ia. Saulo. U whaleanga o mai filistia tatou nu. Toi me i lo saulo. O lo yo. I le nu. E tau ma filistia. A le teimetasi. Ua whaasao ina ai. Ta vita mai le tuli lo ina. E saulo. O na whai ngoa ai lea. O le papa lea. O me ona. O le papa o le lafitanga. Au te lengo Yesu o le papa o le lafitanga. Le Yesu le whai ai lana whanau. Te asi o mia i toftofonga. A wā. A o mai teime toftofo ina ai le whanau o le tua. E mana o mia lo whatua tua i le papa o le lafitanga. Tolu. Lei o le papa o le malo sianga fou. E te maua le whamasino su lima. Whai upo e sfulu wadu e o sfulu iwa. Tua fia inu asa masoni. A o tau le tau am Filistia. E tātou te maua le tala. I le taua. Wa tau tau. Le nā seria le tua. Wala ngona le vai vai wa fia inu. Me i te tonu o le papa. Alu atu loa talo ai le tua. La wachi. Ea, o te oti roa. A whamai whamtalanga tuspa ia. A te ia samasoni o laita o mo tua vai vai wa peru taua. Lo singa o Filistia. A vai atua pā bale vai.
Ona inu ai leo le au na le tua. Ina wa uma ona inu. Fa mai le ilo famtalanga. Wa toi fa atasi atu le nganga o le tua ia Samsoni. Ona toi mau ai leo lo na malo siaga. Al tebetas. Wa uma na fa to ilaloina e Samsoni. Au al fili. O leo te lenga. Ai alanga atu le tua ilo fiola. E mauti noe to e fa fo i mai le tua ia te o le malosi. Le anga o le tua. O ia, o le papa, o le malosi fo. E whano o whape atu. O repa, o le papa, o le puna, o le vaiola. Lua, me ona o le papa, o le lafitanga. Tolu, o lei, o le papa, o le malosi angfo. To whom do this different image of salvation refer? O ai e whaasino i ai iata ese nei o le whaolatanga. Mo li mauloa le apostolo Paulo. Na lata winu uma i le vai whaaleanganga e tasi. Wana lata winu mai le papa whaaleanganga. Sa muli mai hata i latou o lea papa o keriso. Yesu o le papa o puna vaiola. Yesu o le papa o le laftanga. Yesu o le papa o le malo si angfo. Pesilia Yesu i ona so. O la sa tala tangata. Fata tau ia tau. La sa o tau wha longo atu. O aia i tala tangata. O te whai atu na iau ia te o tau. O Peteru oi. O te atia e lau e kalesia i lungo le nei papa. E le ma whai e foi e whai to o seoli. O na manu malo ai. A tonu e te fasili. O ai lea papa. A whai lena tupu i teimi o le whengai ngaf. Tuai. A laso na apalai e teimi nei o le whengai ngafou. Tato iai. Ma lea ngā tupu langa o tato iai. O Yesu o le papa. O le wha vae le na o le kalesia. Malama le kalesia sofitu. O le papa o Yesu Keriso. Ai leo Peteru. O le papa, o le tautinonga, o le whātuatua. O Yesu Keriso. O le alo le atua saifua. O Keriso to tasi lava le whaavae o le kalesia. Mo mor korintia tolu sutasi. E whausia le kalesia ilunga o le upumoni ma le wha o le tanga o Keriso. E le mawhai e le malosi o le ti apolo na wha toi lalo le kalesia. Ai sea whausia ilunga o Keriso. O le papa, o le lafitanga. Papa o le puna vaiola. O le papa o le malosi angafo. Lau te lenga o le neife au. Ua whausia le kalesia ale tua. I lunga o Yesu Keriso. O le papa e le manue lue. Ma e tu maupea lana e kalesia se i o i le ngata anga waso e o lava i le whaavava. O le ase whaamantalanga ale tuspaia i le tangata e whaulo na whale whaale anganga i lunga o le papa. Mātai e fitu lua whaa. E o lua fitu. O le mea lea, so se tase whaalongo, ia upu mawhaia, e pei o le tangata poto, na ia whausia lo na whale, i lunga o le papa. Mana tua, sa tala e whaatatau i se tupu masana masiofu. Ma le tala lena tupu i Samoa. E mafua inisi o upu o le hanganu, Samoa. Na iei se aso, na whai aia, lea whea, a se tau lea malmasiofu. Wailoa le tupu, na ami lea wa au mai. Wa mai la inga wa, whaato ese le tupu. Mea ua whai lea tali i lana masiofu.
talia le tupu, le whātua e seka. Ai le uma ia, le feitai o le nuu, ma tau le lea o le nuu. I le mea whai le tau le lea i le hawaapo le masi ofo le tupu. Wa lama la e tau lea, whasioti. Wa whātua le tupu sau. E te leto e ola o le teime e te aruatu ai, e a ona whaumatia leo lo soifua. Ai sau. E te anui, o whangai le tupu al mele, tala yaso ia. Ai te anui uta i mangiangi. O mangiangi. E il tangata e suafa i asalima. Ea, ole li il nao, ole nu. O salima la e failo na fale, e faulo na fale lungo le papa. E ngala. Alu ina, e te nofo ai, sulufai ai, e te ola ai. Awane e to e sau. Na pau nao ole lafitanga mo oe. Ea, o sa limala, o panguta uma o sa mo yaso ia. O ina lava e no nofo ai. Ai eise mea matu ia e fai se panguta, se tangata. O ina lava il falo sa lima. E o iei. Ai sea. A wae saunga le mu ia sa lima. E iei upo la tunu o e tau iei. Ia e tili i le papa i ngala. E whaola i nai oe. Nei ka pele o le tua. E mwhaina o whape atu. O Yesu ke riso. O le papa sili lea. E tili iai. Lau savalinga. Pe awhai. E lu i tauina o i whawhitaui. Ma whainga tau leo langa. Alama tia o le fili. Tili ia Yesu. Le papa. O le vai o le ola. Lafitaga. O na o Yesu. E manu ai tātou. Manu ai le kalesia. Ono Yesu. Amen. Mo le nganga whaftai le una le tua mo mana wanga pa ia nei foi sa pati te tonu pa mali ina lau whafonga malamato whalongo te whamlato atu le kalesia tato mafuta i lalo tato hol lato umo whaiona se si mai ia ma le tato po kalame whai umo le una le tua ala tato o mai ale nei Sauniga rona whai unga tau se lau limas fulma leono le vi inga ia mo tūlo wha moe moe ia isu. Ia mautulo whamoe moe ia Yesu e a pesi te le mai le awha a whila foa i pe au solo wha moe moe nei mautawhia wha atua ia Yesu a ofua so ina le vasa so ia mausani le papa o Yesu le nane o la tanga atu ile nawa e whamla
lau fio lo mātou whaola pele. E leise tasi e mātou te wha moe moe i ai i leo langa nei i la mātou savalinga whaal ke risiano. Savalinga whaal wha tua, savalinga o le whanau o lau fio, o lau nu o lau e kālesia. A mātou te whawhetai i le wheau o le leitai au le tua, o e wha manatu mai ai mo i mātou, o e lava o le papa mausali. O le papa e whausia ai o mātou o langa, wha vai ai o mātou o langa. O le papa e mautu, o le papa o le vai o le ola. Ao ina pesi a wha le tua o le saifuanga. O e lava mātou te ola ma lafi ai. O lava ao e te wha manu manu. Ina ia o mai le ola tanga ia i mātou. Mātou whawhetai atua i se atua e sili ona le lei, tumu i le alofa, wha maoni, loto maualalo ma le anga malu, e pei o se atua o mātou tapua iai, i le neitai au. Whalolo mai o ao le atua ma e wha manuia i lau whanau. O mātou wa inga taitasi. O mātou whanau. E le ngata i le atua, ma lo ua asiasi mai. Ta talo i lau wafio le atua, anga le leila wafio, ma e alofa, tausia i lato. O ai se tasi le atua o iei ni mawhatianga. Mo mia lau sosoane i le tu le tino ai si sili le soifuanga wha le nganga. Anga le leima apatu ua au, te wha hola ma e lawe. A veia oe o le papa i o mātou o langa. Mafuta mai o Yesu, e ala il mafutanga ma le nganga pa i o lau o fio. Wha aftailo wha fongata ma wha ma ngalu i mātou. Amen.